Avant de passer au prochain invité, merci Lenos d'être là. Merci. Je me suis choisi un texte de mon recueil de ma bibliothèque de poésie. C'est une bibliothèque de 14, ça c'est le 4e tome du 11e siècle au 21e siècle. Ça c'est 20e et 21e siècle. J'ai choisi parmi les contemporains un bien connu ici au Québec, qui est au nom de Gaston Biron, qui nous a quittés malheureusement en 96, et à son âme. Jeune fille plus belle que toutes nos légendes, de retour à la maison que protègent les mères, secrète et enjouée parmi les êtres de l'été, elle aimait bien celui qui cache son visage. Sur mon corps, il ne reste que brume d'amour. Au loin, les songes se rassemblent à sa taille pour les bouquets d'eau de ses yeux trop beaux. Les yeux qu'elle a lui font trop mal à l'âme. Jeune fille plus perdue que toute la neige, les onces s'accordent sur mes longueurs de solitude, et toujours à l'orée de la distance lointaine, tes mille essaims de sourire encore m'escortent. J'en parle à cause d'un village de montagne, d'où s'envolent des rubans de route fragiles. Toi et moi, nous y fûmes plusieurs fois la vie avec les bonheurs qui d'habitude arrive. Je parle de ces choses qui nous furent volées, mais elle vaudra la mort plus que l'ombre légère. Nous serons tous deux allongés comme un couple, enfin heureux, à la mémoire de mes poèmes. Gaston Biron. Le 4e tome de cette bibliothèque de poésie, bibliothèque 20e et 21e siècle. On va continuer avec mon ami Nounou, c'est le nom surprise du alias Nounou pour les intimes. Merci d'être là. Je ne le voyais pas, je me suis dit où il est là. C'est un habitué de vivement poésie, je n'ai même pas sa bio avec moi. Je dis bon, je n'ai même plus besoin de le présenter. Merci d'être là, Lenos. Merci. Il baigne dans le milieu de la littérature depuis fort longtemps. C'est un enseignant, c'est un littéraire. Il écrit. Il est tout le temps des moments. Il était à la soirée, comment on appelle ça, Boxing Day en poésie. C'est toi qui l'as regardé, ce truc-là. Avec Franz. Oh, ouais. Mais t'es toujours à côté avec lui. Mesdames et messieurs, accueillons chaleureusement mon ami et frère, Lenos Surprise. Merci, Fulgence. Merci tout le monde. Merci d'être là. Je vais livrer un petit texte qui s'appelle « L'île en jeu ». Je le dédie à Firmoz, à Daniel, à Michel Sanon, à Odette, pour le déplacement. Il y a une île entre deux mots qui bégaye. Avant d'avouer le fond de sa situation, à qui s'emploie à ne pas l'entendre. Il loge à la bonne adresse du vent, mais ni gonds ni câbles ne lui sont d'aucune utilité par rapport au ressac de votre rythme à la bord, à l'idée d'un avancement longtemps avant l'intempestive implosion. Elle entend l'appel des heures, son naufrage, au quai dévasté par la colère, mais à peine à s'ouvrir au dépassement, se souvenant des promesses alcoolisées d'un grand nombre de prédateurs, à l'interne ou au contraire soudés pour son abrutissement. L'amertume s'impose austère dans sa pose seule, souvent audible, presque toujours aveuglante, mais combien intransigeante, parmi ses nombreuses banderilles sur le dos de l'île infortunée. Il dit
t'aimerais vous voir lampe allumée au plus profond d'un poème. Sans vos ports pour briser sa joie du large, quand bon leur semble. Brin d'herbe brisé, puis balayé par les vents de passage, son photographe n'a plus envie d'être de retour au même cap d'avant-hier, affiche même un fort empressement à ne pas être là, loin, non loin de la rivière des périls, au défilé de vos deux mâts démodés. L'île en jeu, domino des pierres qui roulent, déboulent sans entrave une à une, avant et après les tourments, par souci malgré tout d'éviter la mousse de l'enlisement. L'île en jeu. Gauche rive à l'auberge espagnole, après un assez long cours des choses, il n'y avait pourtant qu'une ou deux passes à franchir pour mener les travers au stade vraisemblablement de retrouvailles. Pourtant, l'insecte de la frustration, le soir, a entonné son foie petit air à travers un double chant d'instruments désaccordés, autour des notes amères d'un blues inaltérable, loin, bien loin de la rivière Suzanne, parfaits accords dans la musique belle de Cohen, l'hypnotiseur. Ça, c'est, je vous livre des textes inédits, même pas encore mis en traitement de texte. Je veux partager ça avec vous, comme ça. Lettre à rebours. Toi, belle chemise au cœur portée par une vieille ombre, on ne sait plus jusqu'où se rendre à ta suite dans ton envie d'en découdre. Pire encore, le piano à queue de ta jument orchestre indifféremment nuit à la montée sonore d'une trompette étalon. Mais une douceur à nul autre pareil passe tout de même de l'érable du vent à ta pelure d'intouchable. Et pour finir, dans ton regard, par deux fois, les empreintes de tes pas sur le trottoir d'en face ont reconnu la chienne en balade d'un ci-devant visiteur de ta cour par le bleu avril d'un ciel d'artifice. Il y avait une chaise en paille dans ton regard, mais la gardienne de l'endroit qui lisait acte manquant le dernier roman d'un auteur à l'index, parmi ces chiens arrogants, n'était pas du tout d'humeur à la conversation. Merci. Merci beaucoup, Lénus. À mon ami Natson, on va aller en chanson d'abord. Natson, un peu de patience, merci d'être là. Alors, Isabelle Provost qui va être accompagnée de Sophie Drouin au piano. On va interpréter quelque chose. Un peu de chanson, voilà. Un peu de musique. Avant de continuer en poésie, en slam. Isabelle a démarré vivement poésie avec nous. Après, vu son emploi du temps chargé, elle nous a fauché compagnie, elle nous revient de temps en temps.
Elle sera accompagnée au piano par Sophie Drouin, comme je l'avais signalé au début de l'événement. C'est la pianiste d'Anne-Marie Gélina. Accueillons chaleureusement Isabelle Provost et Sophie Drouin au piano. Merci Fulgence et merci spécial à Sophie Drouin qui a bien accepté de m'accompagner ce soir. Donc j'ai décidé de faire une composition que j'ai chantée à la première soirée de Vivement Poésie. À l'origine, c'est une ballade et donc je profite de la présence de Sophie pour transformer cette chanson un petit peu plus rythmée. Donc ça s'appelle « Mon prince noir ». Échaudé craint l'eau froide. Et oui, j'ai été échaudée en amour et j'ai composé « Je n'ai plus le choix ». Je ne cesse de vouloir moi.
m'en aller. Je ne veux pas que tu sois amoureux. Je ne cesse de vouloir m'en aller. Je ne veux plus jouer à ce jeu. Je m'en irai pour que tu le vois. Je m'enfuirai pour que tu le crois que je t'aime. Pourtant je sais que tu m'aimerais. Je sens ton âme qui m'envelopperait. Ton amour pour moi me chérirait. À la vie, à la mort on disait. Mais je pleure, je m'enfuis, je pleure. J'ai si peur d'être emprisonnée. Mais je pleure, je m'enfuis, je pleure. J'ai si peur d'être abandonnée. Je pleurerai ma liberté, je pleurerai ma destinée. Dans mon chagrin, je me noierai même si je sais.